Słuchajcie, idziemy na Stanford Falls. To jest kolejny ukryty wodospad w Yorkshire. Także odkrywam go dla Was. Przejechaliśmy się przez taki przeuroczy mostek. No, przejazd był trochę ciężki, bo jest bardzo, bardzo wąsko. A za chwilę pewnie do tego wodospadu jest blisko, także zobaczymy, jak on wygląda. Zapraszam Was na ten film.
powiem wam, że wrażenie jest nieprawdopodobne. To jest tak piękny wodospad. Mimo, że nie jest może kolosalnie duży, ale jest tak ładnie rozłożony w pobliżu takiego pięknego mostu, no cudo. Po prostu cudownie. A będziemy wracać. Mam nadzieję, że wam się podobał ten wodospad, bo mi się bardzo podobał. W opisie będzie postkod oraz zapraszam na Instagram, na TikToka do mnie. Wszystko nazywa się Moje Podróże UK. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zapraszam serdecznie. I co? Do zobaczenia wkrótce na kolejnych filmach. Cześć! Salmony. Są tutaj bobry. Śmieci też są tutaj. To pokazują, żeby tego nie robić. Polacy byli. Nie wiem, co to jest kingfisher. Pierwszy raz z tą nazwą się spotykam. Tak. Tyle to my wiemy.